Yang nggak suka sama ayam katsu mungkin bisa cobain tahu katsu deh, karena rasanya enak, bahannya gampang dan juga lebih ekonomis. Aku pakai tahu coklat, bagian tengahnya tinggal dikeluarin aja. Setelah itu aku mau siapin tepung bumbu serbaguna. Air dan tepungnya ini ditakar 1:1. Kalau udah masuk semuanya tinggal diaduk aja sampai mengental kayak gini. Kalau udah mengental sisihkan dulu aja. Masukin dulu tahunya ke dalam adonan tepung, setelah itu gulingkan ke tepung panir. Ambil ditekan-tekan supaya tepung panirnya nih nempel sempurna. Kalau udah nempel semuanya tinggal aku goreng aja di minyak yang udah aku panasin sampai tahunya mateng, crispy, dan kecoklatan. Setelah itu aku mau lanjut tumis bawang putih bareng sama bawang bombay sampai wangi dan mateng. Kalau udah aku mau masukin bumbu yang udah aku racik. Aduk-aduk sampai bumbunya nih kecampur rata. Kalau udah kecampur rata kayak gini, tinggal aku masukin secukupnya air, terus aku kasih kaldu sama garam. Masak sampai sausnya mengental. Kalau udah mengental, siap disajikan dengan tahu katsu yang tadi udah dibikin. Sausnya tinggal dituang aja di atas tahu katsu dan siap dinikmati deh. Masak satset bareng PMC Cooking. Selamat mencoba resepnya, semoga bermanfaat.